Mukanda mwibidi wa Petro. Petro mwibidi shapita wa kumujilu. Meme Simone Petro, mupostolo ni mwena mudimu wa Yesu Kristo. Njimfungile bonso bafu bapete ditaba dia mushinga mukola dia mushindu umwa ne ditu dinaji. Nudiba dipete kudiswa jilenga dia mvidi mukulu wetu ne dia musungi di Yesu Kristo. Jinanga ne bupole bishinda mebikola munda mwene. Nenu bipete panu juniye kumpala mujimenyo dia mvidi mukulu ne dia mfumu wetu Yesu Kristo. Mvidi mukulu ubukola bwende mutu pa byonso bitu ditukengela. Bwatumona mwakukumbaja bidiye musu. Bwalo bafwa batumanyisha mudiye mutu bikile. Bwa tudisanga nende mubutumbi ne mubwimpa bwende. Kepa diye mutu la ye mapa manene amushinga mukola. Bwa twetu bamana kupeta mapa tumana mwakwepuka majinga mabyapanu adi atufikishe kulufu. Tudisanga ni mvidi mukulu udi wakashiji. Kemunu di mwakwenza mwenu monsu. Bwa nusakijile kudita bedenu sombelu mulenga. Kunsombelu wenu mulenga jimanya. Kujimanya jijikolela. Kujidikolela jinanukila. Kujinanukila jinemeka vidimukulu. Kujinemeka vidimukulu jumvuangana dia bwena muntu. Kujumvuangana dia bwena muntu jinanga. Kemalu mimpe anu jine bwa kuikala nao. Nenu bikala nao abunyi ni anombuluisha bwa Yesu Kristo unu dibamanye akwata mujimu munda mwenu. Anufikisha kujukwa majabimuma kadi ujika inau kena umona kuleto ujibu mpofu kena uvuluka muvobuba mushimijile mibi yende ya kale. Bana beti vide mukulu munu bikile munu sungule nanku enza imwenu monsu bwanu wakanyine jibikile eji nwenu benza nanku kanu wakupambuka munjila mululame. Ke munu jimu wakubwela mubukalenga bwakashidi bwa mfumu wetu ne musungidi Yesu Kristo. Ke panje nuvuluisha maluwa matukonzu. Na senenu bamana kwa manya. Bashindama mubulelela bunu dibapete. Bwalu panchi jini moyapa njine bwakunuvuluisha amukunuvuluisha maluwa. Njimu manyene nkadifa kushie mubidi ujufweu. Mfumu wetu Yesu Kristo mumenyisha nanku. Kemunji ngenza mpinjewu mwanyimonsu. Bwanumona mwakuvuluka kashidi maluwa na shemema mumane kufwa. Patuvo banu menyishene. Mfumu wetu Yesu Kristo ne afika ne bukole bwende. Katuvwa banu londele nsumwinu ifuma kubudi mu bwabantu. Kadituvo baju mwena butumbi bwenda ne eto abiji. Jiba jivoye mupeta lumu ne butumbi kudimvidi mukulu tatu. Tuvwa jivoye difuma kubutumbi bwakulu jambane. Uki mwana nyunji munana uji unsankisha bikola. Patuvwa ni Yesu pamuku na wachijila twetu mene tuvo bumva jiyeji jifuma mujulu. Bumu tuvo bumva miakweyi tulibajaji kabimpa menemenene meyi avwa bambi batumanyisha kale ajimalelela. Nanku panu jinua vuluka nentema nujinuenze bimpe. Bwalu ajibu mwendo udutema mwaba wa mijima to nepadibutu kubucha. To nepadimutoto wankesha ukenkesha mioyi yenu. Kajinu vuluka nangane. Muntu na shaumwe kene mwakumvuisha kulunga nyiluenda nkayende miaku ya bambi. Ifwa buba funda mumikande ya chijila. Bwalu bivwa bambi batumanyishe kabivwa bifuma kudiswa nkaya jija muntu. Kajibambi bava bakula mujine dia mvidi mukulu. Bwalu nyuma mwimpe uva ubalujika. Petro mwibidi shapita mwibidi. Kukale bambi bajishima bafo bapatuka munkachi mwa bantu. Ke mwapatuka kabidi baluangeshi bajishima munkachi mwenu. Ne batangaleje maluangeshi ajishima adi atukebele bipupu. Ne babenga mfumu uva mubasungijile. Nanku ni bajikebele de akamukabutu. Bantu babungi ni babalonde munjila wa malumabi. Bwalu bwa bidi baluangeshi bajishima babenza. Bantu ni bajane njila wa bulelela. Bumu jibuni luku kalwa biuma, baluangeshi bajishimaba, ne banuelele nsumwinu ifuma kumeji abantu, bwa bapete bintu bienu.
kadi mukoshi wabo wansambu wakadi mumane kushadika chibawu chabo. Ni ababutule lukase kayi ujinga kana bwalu mvidi mukulu kene mufuila banjelu bavo benze bibiluse uva mubele mukandondo mudiye mubalama mulukanu mumijima to ne kujiba jijibune bwaku balumbuluisha bantu bakale vidi mukulu kavu mubafuila luse wakalo keshila benshi ba malumebi abanvula wachipupu usungijile ye anu bantu mwanda mukulu kenowa uvulongesha malumimpe kabiji ne bantu bakwabo mwanda mutekete vidi mukulu uva mufungile chimenga cha Sodomu ni cha Gomoro chibawu uva mubinyoke mubibutule ni kapi ke mudiye ulesha bantu babi biji ne bwaku benzekela uva musungijile lota muntu wa malumimpe uva unyingalala bwa malumabi avwa bantu bene bwenze vibachikondo chende benze bwalu muntu mwaka neu uva musombe munkachi mwa bantu babyaba kudituku uva umona umva malumabi avo bubenza avo anyingalaje moyo wende mwimpe bwalu mfumu udi mumenya mwakufatula mumakenga bantu badi bamutumikila udi mumenya kabidi mwakulama bantu badi benza bibi bwakuba nyoka jituku jakubalumbuluisha ne anyoka nanga badi balonda majinga mabi abuntu bwabu panu babenga bumfumu bwa mvidi mukulu balonga shibadi shima banvwa muno ambilaba badi bantu badi kamakama bajambi kabena baneme kabifukibwa byalumu bidi mujulu kadi bajiba bipetula banjelu bamvidi mukulu mene na shamu dibu bapita balonga shibadi shima bakubukola ne kubumfumu kabena basongwela bifukibwa byalumu abi kudi mfumu kabena na shaba bipenda kadi bantu aba badi benza malo bubadi kabayibele meji badi bunyama ya lonji ijika yiyele meji ijibu balela amubu abantu bamone mwakuyikwata kuyishipa badi bapenda chidibu kabayibamanyi ne baba shipa mudibu bashipa nyama ya lonji ayi ne baba kengeshe muvobo bakengeshe bakwabo badi sankisha benza maluma bimunda munya panu jinabu kumesa badi banufisha bundu banubweja mumbi pishilu basanka bwakunu jinga badi balenge mena amubakaji badi bananga malumabi kwenza malumabi kakwena kubatonda badi bateya badi kabayini moyi mukole moyi wabo muibijile lukuka lwa byuma vidi mukulu mumane kubachipa badi bantu bapambuke mbumuka munjile mululame bwakulonda njile mubi uvo bubalonda kujibalame mwana wa bozo uvo munanga makuta avo bune bwa kumufuta bwa malu enda mabi kadi kumutandisha bwa machenda makole bwa lunyema wa mpunda mukaji utuka yiwakula kubanga kwa kule ni jija buntu kukandika malu abupote avo mwambi au musokwenza bantu waba badi bumpoko lumimana kuuma nasha bumavuba ajilupepele lusakila kaya lokesha mvula vidi mukulu mubalemine mwaba mumijima mikole ya mukandondo badi bakula miyaku yaditambisha ni yabupote kuluku kalwabo badi bateye bantu bachilibumuka munjila wa bantu bapambuke badi balaya bantu nenu jenzela malu munu dibasu kadi bobu mene bachilimbufika bwa bibijilu bidi mwakubafikisha kulufu bwalu muntu yonsu udi mufika wachidi chimukokesha bwalu pikala bantu bafu bamana kupanduka kumalu abu kwa panu bwalu bafu bita bamfumu ni musumili wetu Yesu Kristo bafingana kumalu abu akale baanyisha kabiji jikenga jabu jalelu nedifita jabu jakale bifo bimpa bifite bwakaba manyinjila mululame pamutupa kumumanya kajikushisha kubenga mikenji ya chijila ivobu baba manyishi malu adi abenzekela adi ajadika bulelela bwansuminu yane mbwa udupinga na kubiluishi bivwa imuluke ngulube mumane kwa wamai ududi bonda mubitochi chakabidi. Petro mwibidi shapita mwisatu bana betu baswibwe kemukanda mwibidi unji nufunjileu mumikanda yonsu ibidi mvo muso kuno tabuluja bwanu pete meji makane kumalongesha anji nuvuluja nji muso bwanu vuluka miyaku ivo bambi bachishila banu longesha kale
kabidi nemikenji ya kudi mfumu ne musungidi ivo bapostolo benu banumanyishe banga numanyene matukwa nshigijilo ne kupatuka bantu badi balonda mu majinga abo ne banu seke banu ebejene kavo munu laya bakupinga nanyi kaji ujipenyi batatu betu mbamane kufu kaji byonso bijonu bitungunuka muvo bibitu adije kache bafuka buloba mbapo moyi kubukola muvu wa mfiji mukulu mwakule kukale mufuke julu ni buloba kumwaku wende bavuwa bapa tule buloba mumayi mpindeu bujibulele mapu kabidi kumayi anvula wachipupu ke kuvo buba butula buloba bwa kumpalabu kajijulu ni buloba bya lelu bichidiku bwalu mfiji mukulu mwebilama kumwaku wendawu kadidi tukudidiye ulumbuluisha bantu nebi butuke mukapya pamwene bene bwenzavi bana betu baswibwe kujibwalu bumwa bunu dikanu imwa kupomoyi udi mfumu jitu kudimwa jidibu bidi muchinunu bidi budi tukudimwe bamwe bantu badi belemejine mfumu jujinga kana bwakukumbaja bivoye mulai kajikabyena nanku nansha ujine lutulu lwa bunyi bwalu bwene bwalu ujimuswa bwa muntu na shauma kajiminyi kadi bwa bonso bapete jiba dia kubenga malumabi kadi ditu dia mfumu neji fika bumwivi jitu kuwaji julu neji butuka ne mutoyi mukole kapya ni koshe bya mulu byonso buloba ni bidifu byonso ne bijimini bumu di byonso ne bwa kubutuka nanku nuji bumvo munu jine bwa kusomba panu nuji ne bwa kwikala bantu bachijila badi benze bidi mfiji mukulu muswe nuinjile ditu kudya mfiji mukulu nuenze mwenu monsu bwadifika lukasi bushi waditu kwadi kapya ni koshi julu ya mulu ni bienguluka kunjini ya kapya kadi twetu tuli tutekemena bidi mfiji mukulu mulai ke julu dipya ne buloba bupya mwaba wasomba bantu bwakwenza muchigi mfiji mukulu muswe ke chitu dibinji lachi bana betu baswibwe panu chidibinji le ditu kwedi enza imwenu monsu bwanu ikala kanu ikatoba kanu inebubi kumesu kwa mfiji mukulu nusomba kabidi nende muditalala nuvulukene padi mfumu munu lamine lutulu muso bwanu pete mushindu wa kupanda kebivo mwanetu musibo Paul munu fundila nemeji mavula avwa mfiji mukulu mumupe kebidi mufunde mumikande yende yonsu padi ye umvuisha malu ananku mumikande yende mujimaluangesha makole adi muntu kayimwa kushingulula lukasa bantu badi bapanga mikande kaba yibashindame badi bumvuisha maluangesha mushindu mubi ke mujibu benza kabijinimia kumikwabu ya mumikande ya chijila badi kebele nanku kabutukabu bana betu baswibwe pindiewu nkadi mumane kunubela nanku nujimuke kanu anyishi bwa bantu babyaba benedishima banu pambule banu mushe kuchita kuchinu jibashindame kajinu ijikije mwakuya kumpala mujinanga ne mujimene dia mfumu wetu ne musungidi Yesu Kristo yeye mene ujine butumbi mpindeu ne chendelele amen.